Awˬ hk'aw lo hk'e le hk'e te leh, k'awꞈ shehˍ hpaˇ jaˇ ve lehˬ, tawˇ dawˇ lo k'oˆ daꞈ ve yaˇ leh, k'awꞈ shehˍ hpaˇ ve, OK, yaˇ nyi June 17 awˬ hk'aw lo lehˬ, tomorrow ve real Happy Father's Day, tomorrow yaˇ hk'e ve yaˇ nyi lehˬ, pre Happy Father's Day teˇ ceuˬ lo hk'a lo ve, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ ve leh, teˇ geh ve bon lawˬ leh, teˇ geh fellowship te leh awˬ chawˇ ve daꞈ leh, maˇ baˬ dawˇ leh ha leh a kaꞈ, caˇ tuˬ yuˬ taˍ leh teˇ geh shaˉ leh, ve mvuhˇ mvuhˇ iˉ ve yaˇ leh leh, yaˇ nyi awˬ co hpaˆ lo ha teˇ nyi, yaˇ htaˇ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaˇ hpaˇ teˇ ceuˬ leh, yaˇ nyi awˬ pa ve le, awˬ pa ve Father's Day k'oˆ gaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ-oˬ, awˬ va leh awˬ pa teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ leh, teˇ nyi k'awꞈ taˍ leh awˬ suhˉ teˇ hkawˇ 2019 Father's Day awˬ va leh htaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma htaꞈ awˬ bon shiˍ k'oꞈ e tuˬ na ve yoˬ. Chehˇ sha miˇ sha caˇ meh dawˇ meh zuhꞈ meh hk'a meh leh teˇ heˆ teˇ ceuˬ cawˬ teˇ kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve leh, G'uiˬsha bon kanˉ ve gaˬ ve teˇ g'aˇ bon shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha bon liˇ kanˉ tuˬ caˇ teˇ shiˍ leh k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laˇ gaˇ ve chaw lehˬ, laˇ maˇ gaˇ ve k'o, yehˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh laˇ maˇ gaˇ yaˇ lehˬ, laˇ gaˇ ve chaw haꞈ ve thank you k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ la leh, awˬ chiˇ gaˬ teˇ chiˇ gaˬ taˍ ve gaˬ ha sheˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ maˇ gaˬ yuˬ leh gaˬ taˍ ve awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, especially a yeˬ a pa ve gaˬ le, a yeˬ haˉ ceh cuˇ jaˇ sheˍ ve, a yeˬ yawˇ ve le, a yeˬ yawˇ yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve lehˬ cuˇ jaˇ sheˍ yaˇ ve maˇ gaˬ ve teˇ maˇ, awˬ hk'aw awˬ pa ve le haˉ ceh cuˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ yeˬ teˇ maˇ le awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ ve yaˇ, awˬ hk'aw lo a ha sheˍ awˬ hk'aw lo caˇ pehˇ ve hk'e le bon ve mehˍ. Awˬ pa ve lehˬ, awˬ bon jaˇ leh te leh, Thank you so very much for joining us. Today's actually the Happy Father's Day is tomorrow, June 18. But today is 17. But we're here for bringing the food and drink and putting it on the table and praising to the Lord, and later on we're gonna going to eat. Thank you for fellowship and being a friend for each individual. Thank you to you all for coming today. From today and to next year, at the same time, God will lead you and God will bless you and God will bless and richly bless to all you and your family and your job and to all the world this Happy Father's Day. Yaꞈ ve a nyi ve bon maˇ awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ g'aˇ k'oˆ cawˬ, hk'oˆ ve ngaˬ chaˇ suhˍ teˇ lo suhˍ mawˬ. Awˬ pa g'aˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ cawˬ laˇ. Teˇ pa k'oˆ a mehˍ, teˇ pa awˬ pa. Awˬ pa g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ, a yaˇ taˍ teˇ mehˍ, a g'aˇ teˇ chehˇ leh k'o, teˇ g'aˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ k'oˆ, Everybody. A g'aˇ teˇ chehˇ leh k'o, a yaˇ taˍ teˇ mehˍ. Thank you, thank you. The wife know that their families are lying. So they, All the women encourage all the father, don't lie, tell the truth always. Okay, Happy Father's Day. One, two, three. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Okay. Okay, thank you. Okay. Teˇ pawˆ lehˬ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ bon lawˬ gaˇ te yaˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi a pa teˇ hpaˍ, g'a k'oˆ piˇ cawˇ laˇ. Everybody wanna share? Father? Okay. Bon lawˬ shaˍ mehˍ hk'e te, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi g'a mehˍ. Bon lawˬ shaˍ teˇ geh. Yaˇ nehˬ bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hkawˇ lo chehˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'aw leh haꞈ sha leh ca taw feu leh gaˇ ce pa taw, ngaˬ hui nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ceh maˇ hpehꞈ. Nawˬ haꞈ sha chehˇ shiˍ yaˇ, nawˬ ve tuˬ la k'o chehˇ shiˍ yaˇ, nawˬ ve yaˇ nawˬ shiˍ k'ai shiˍ k'ai chehˇ shiˍ yaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve leh tuˬ la hpawˇ ve ha nawˬ g'a sha hpehꞈ chehˇ shiˍ yaˇ, awˬ bon jaˇ yaˇ-oˬ, nawˬ k'aw lo hpehꞈ yaˇ, tuˬ la taˍ ve yawˇ yaˇ shiˍ yaˇ, laꞈ shiˍ teˇ hkawˇ, a nyi hkawˇ taˍ leh teˇ hkawˇ G'uiˬsha awˬ bon g'a hpehꞈ gaˬ ve, teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo hpawˇ ma ceh te ve, yawˇ hui chi leh gaˬ teˇ pa taw leh all fathers, yawˇ hui shiˉ suh ve htaꞈ g'a kuˬ shaꞈ k'oˆ laˇ hk'e, teˇ hkawˇ hk'e ve teˇ hkawˇ, Father's Day awˬ hk'aw lo shaꞈ k'oˆ ve shaꞈ pa taw leh, yawˇ hui bon ca chi ma leh maˇ te taˍ ve g'a cawˬ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi taˍ leh, awˬ shaꞈ teˇ hkawˇ teˇ geh g'a hpehꞈ gaˬ ve, nawˬ k'o g'oˇ peˬ maˇ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ responsibility maˇ jaˇ, responsibility ngaˬ hui hpehꞈ ve burdens awˬ vuiˬ maˇ jaˇ. Chi ma teˇ g'aˇ ngaˬ hui gaˬ ve pa taw leh, a shaꞈ teˇ g'aˇ suh k'o, a leh yaˇ nyi cawˬ, yaˇ nyi cawˬ, yaˇ nyi cawˬ, a leh cawˬ, chi ma teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ a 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 Father's Day, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ a teˇ hpaˍ a yaˇ k'o, mvuhˇ naw ma pa ve nawˬ G'uiˬsha awˬ suhˍ yaˇ-oˬ, nawˬ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ve ngaˬ hui hk'e carry on te leh, leh awˬ ceuˬ a tuˬ hk'aw awˬ ceuˬ te a tuˬ, hk'e ve nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a maˇ sha sheˍ awˬ ceuˬ leh leh htaꞈ nawˬ ve g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui loˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Hpehꞈ taˍ leh awˬ suhˍ hpawˇ, nawˬ ma teˇ yaˇ ma, awˬ yaˇ ma, awˬ yaˇ k'o bon nawˬ, awˬ pehˍ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo, awˬ cawˬ k'ai tuˬ te tuˬ taˍ maˇ yaˇ shiˍ yaˇ, mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui haꞈ sha sheˍ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve kaꞈ la te sheˍ, nawˬ hpu kaꞈ la te sheˍ, teˇ ceuˬ le le maˇ jaˇ ngaˬ hui g'a te ve htaꞈ chi teˇ maˇ maˇ g'a leh maˇ sha ve ngaˬ hui hpehꞈ la ve lo gaˬ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇ naw ma pa awˬ hk'aw shiˍ gawˬ leh te sheˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ lo, nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Awˬ suhˍ teˇ hkawˇ teˇ hk'e yaˇ htaˇ g'a teˇ g'aˇ le le k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ cawˬ tuˬ, mvuhˇ naw ma pa lo hk'aw cawˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hk'aˬ teˇ chi ceh awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ ngaˬ hui ve awˬ sheˍ kaˇ laˇ miˇ ve Happy Father's Day te gaˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ teˇ chi ceh lo, i heˆ geh nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh yaˇ nyi teˇ shehˇ sheˍ teˇ kaˇ le le htaꞈ nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh, yaˇ nyi ha leh dawˇ sha sheˍ hk'aw lo teˇ g'aˇ ha leh zuhꞈ meh ka meh laˇ shawˉ ve lo, Happy Father's Day tomorrow, June 18 k'oˆ a miˇ htaˇ geh le nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh gaˬ sheˍ. Hk'a bon chi bon hk'a teˇ chi ceh awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ ve Happy Father's Day haꞈ mvuhˇ htehˇ te k'ai tuˬ hehˆ g'uˇ henˇ leh tanˬ k'ai sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le mvuhˇ htehˇ hk'a te tuˬ leh leh haꞈ le nawˬ awˬ bon naꞈ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve ve yoˬ. Ngaˬ hui leh nawˬ yaˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ g'a ve chi hk'aˬ htaˇ ve nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Yaˇ nyi ngaˬ hui la leh nawˬ haꞈ geh fellowship a kuˬ piˇ leh awˬ chawˇ paˆ awˬ chawˇ g'a miˇ daꞈ sheˍ, te sheˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'e leh ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˇ tuˬ nawˬ taˍ laˬ sheˍ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ nyi la leh ngaˬ hui htehˇ bon taˍ taˍ leh, maˇ caˇ e teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma pa lo hk'aw chiˇ aꞈ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha chiˇ aꞈ tuˬ leh g'a caˇ e teˇ g'aˇ le caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a biˇ hk'a law a leh maˇ daꞈ sheˍ a naˍ mehˍ k'ai pehˉ k'ai leh daꞈ sheˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ k'oˆ a tuˬ awˬ pon tuˬ g'a sha leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaˇ nyi caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chehˇ hk'a biˇ ve sheˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ le nawˬ ve caˍ leh awˬ bon awˬ shiˍ k'awꞈ naˍ leh, chehˇ sha miˇ sha caˇ meh dawˇ meh zuhꞈ meh kaꞈ meh leh awˬ suhˍ hpawˇ awˬ liˇ leh kanˉ te g'a tuˬ, yaˇ nyi geh le nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Yaˇ nyi la mvuhˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ awˬ bon naꞈ ve leh, yaˇ nyi la mvuhˇ gaˇ ve chaw la gaˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh gaˬ ve sheˍ. Yaˇ nyi ngaˬ hui awˬ shaˍ mvuhˇ miˬ chehˇ laꞈ sheˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ hpawˇ pa g'a maˇ cawˬ, g'a caˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e maˇ k'oˆ miˬ guiˬ ca lo, a g'oˇ miˬ kaˉ leh maˇ caˇ maˇ dawˇ leh g'a hpawˇ g'a jawˇ g'a hawˇ g'a paˆ g'a kehˉ hawˇ chehˇ sheˍ, awˬ te le cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mehˬ hk'oˆ hk'a hk'oˆ sheˍ mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha ngaˬ hui caꞈ ve maˇ g'a, ngaˬ hui bon lawˬ ve sheˍ leh yaˇ ve hehˉ le nawˬ caꞈ ve tawˍ ve leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ i hehˉ g'a shiˍ leh, nawˬ haꞈ maˇ yuˬ chehˇ chaw liˇ kawˇ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh yaꞈ ve sheˍ leh, ngaˬ heh awˬ bon naˍ sheˍ hpaˇ, ngaˬ heh hk'aˬ htaˇ le mawˬ leh ha sha sheˍ hpaˇ, awˬ tiꞈ g'a leh chehˇ leh awˬ tiꞈ g'a leh shiˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hpu mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo geh bon lawˬ leh, nawˬ hk'aw leh teˇ geh leh caˇ sheˍ. Aˍmenˍ, Aˍmenˍ. Bon jaˇ mehˍ, thank you. Nawˬ lo te laˬ yaw tuˬ na, ngaˬ te ve. A leuˬ, chi mehˍ jaˇ, maˇ jaˇ la This is rice. Rice. Rice? Yeah. Okay. Rice. Nawˬ ve maˍ maˇ lawˬ-e. A pa awˬ nyi teˇ caˇ piˍ jaˇ la, a pa teˇ pa. Hk'a leh caˇ mehˍ leh. Yes, I'm giving the good one. A shu a miˇ yehˬ neˇ haˉ ve. Happy Father's Day.